Хьалхо ю Хьасан. Хьал мегаш йолу хьал, ца мегаш йолу хьал ю бусалба динехь. КӀай хьал, боьха хьал олу цунах, или кӀай, Ӏаьржа ду. Дика хьал хила мегаш дерг хӀун ду? Вон хьал хила мегаш дерг хӀун ду? Дика хьал, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Дала Къуръан чу, оцу хӀуманна тӀехь ша къийсалуш верг къийсалойла, яъни дика Ӏамалш дечу хенахь. Хьуьлла хьуна цхьа бусалба ваша гича, дика Ӏибадат деш, Ӏуьйкъана тахӀажжудаш до цо шортта. Къуръан доьшу цо, Къуръан дагахь Ӏамадо цо. Мутунаш цхьацца дагахь Ӏамош, цхьа нашид олуш дика студент го вайн, масала. Да, вис со велира иштта къахьоьгуш аьлла, хьо иштта воццушехь. Цуьнца къовсавалле, хьо къахьоьгуш ву хьо, делахь цуьнан уровне хьал ца валалуш къахьоьгуш ву хьо. Цуьнгара дӀадала лууш вац хьо. Ну, и санна хьо хила лууш ву хьо, хьайгахь Ӏилма долуш. Иза кӀай хьал олу, мегаш. ХӀунда хьо дикачу хӀуманна тӀехь къийсалуш ву цуьнца цхьаьна. Асхьабаш даимна оцу хӀуманна тӀехь къийсалуш хилла. Сийсаз долчу хӀуманна тӀехь ца къийсабелла уьш. Ткъа вон хьал мила ву? Хьуна цхьана стагана Дала неӀмат делла, Ӏилма делла цунна, масала, аца вай хьалха хьайца пример дира. Ӏилма Ӏамийна цо, Ӏамош ву, дика къахьоьгуш ву иза. Цунна хьайн ала дацахь, кӀеззиг долу къайла ца долуш ала гӀерта хьо цунна, масала. Я цунна хууш дерг дӀадала лаьа хьуна цуьнгара. Я цхьана цул дика хуучо и охьа а таӀийна сийсаз ваккха лаьа хьуна юьхьӀаьржа хӀотто. Или, масала, кхечу дуьненан масалш далийча. Дала хаза елла, хаза товш онда кӀант ву иза. Масала, таро елла цунна, ахча ду цунна, хаза зуда ю цунна. Масала, цо аьлла тӀе хабар ма дахьийтина, зуда яийти цуьнга. Муьлхха салон чу вахана хьаэца ахча, карахь ахча а хили цуьнан. Дала рицкъ а делла цунна, таро елла, хаза а елла цунна. Цхьаъ вахьа а хиъна, къиг зан Ӏаш. Шен хӀинца оцу хьолехь ма ца хилла цунна неӀмат дӀадала лаьа цунна. Цо машина дӀатоьхча самукъа долу цунна. ХӀа, хила дезар хили бан. Я цуьнгара зуда дӀаяхча, хӀа, суна хаар кӀилло цуьнгара, хьан ала доццушехь, хьуна лаьа цунна ала. Цуьнгара неӀмат завал дӀаяьлла. Иза боьха хьал ю иза, АллахӀа дегнашца дӀалуьйцург болуш бу, эцу хьал луьйцуш ю. Милла валахь, хьайла гӀоле хьолан хилчи, хилийла и мадди долчу хӀуман, хилийла и иӀтикъадан, хилийла и Ӏилман, хилийла и тӀедуху хӀуманца, хилийла и дегӀаца, хилийла муьлххачу хӀуманца, ша мел долу хӀума ризкъ ду АллахӀа делла. Массо хӀоранна Дала делла ду массо а хӀума. Хьайла совнах делла волчу стагера и хӀума дӀадала а лууш ахь цуьнца хьагӀ йинехь, АллахӀ реза воцуш волчу къинош йолу хьагӀ ю иза. Амма Дала цунна и дика хӀума а делла, дуьненан хӀума а доцуш долчу хӀуманна тӀехь къовсавала везаш ву, Ӏамал хьахийначохь аьлла Дала: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون», къийсалуш берш хӀокху къийсавойла. Далла тӀе буьйжу некъа тӀехь. Эццахь къовсабалар асхьабаш муха хилла? Абу Бакр Сиддикъ даим къийсалуш хилла Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанхума, дика дар. Оцу Абу Бакр Сиддикъ цкъа а шел хьалха ца валийтина, радияллаху Ӏанху. Нислуш ца хилла цунна. Цкъа а цаьршинна юкъахь хьалха ца хилла, амма къийсаваларехь даимна Абу Бакр Ӏумар ша ма аьлла иза. Цо ша ма дийцина иза. Валлахи, даиман къийсалуш вара ша Абу Бакрца. Оцу Ӏамалехь цул сов вала гӀерташ. Цкъа а цхьа шанс ца йитара цо шена. Иза масалш вай царах хьадалийча, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, джайшул Ӏусра эскар кечдечу хенахь, рицкъанаш вовшахтоха Делан некъахь аьлча, Абу Бакр Сиддикъ веара, канахь деши, дети, шен йолуш йолу хӀума вовшахтоьхна. Цхьана канахь хӀума йохьуш веара. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, нисса шен даьхнех, ах даьхни юкъа йолу декъа а декъна. Ша мел долу шен даьхнех, ах даьхни декъа а декъна. И дерриге шун тӀе а диллина, яъни дешица, ахчанца, мел долу хӀума шен чу. Шен хӀусамнениг хьайн лергахь йолу цхьа чӀагар хьалол аьлла, яъни шиъ ма ю уьш. Иза а цхьана юккъе йолу декъа а декъна, зудчо хьаелла цхьа чӀагар. ХӀинца Ӏаьлча кхин мах ма бац, я Ӏумар, аьлла, ший тӀе кхоьссина хилла. ЧӀагарш цхьаъ тӀе кхиссина. Зудчо шен лаамна елла дуьйцу. И шун чохь ша деши а дохьуш хьавеана ша Ӏумарца Абу Бакр вара неӀарехь лаьтташ, и рицкъ хьадохьуш, шениг дохьуш. Шен чу кӀезиг карийра шена цуьнгахь. Яъни Абу Бакра хӀетта эцу дийнахь кӀезиг нисделла-кх. Ӏумара алсам нисделла. ХӀумара мадди долчуьнга хьожуш ву, хӀокху тӀехула. Шун чохь кхуьнгахь алсам ма ду, кхуьнгахь кошелёк чохь чу, масала. Аш чу а баьхкина, кхидӀа хӀинца коьрта дерг хӀун ду? Рицкъ охьадиллинчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре хоьтту: «Я Ӏумар, амма дукха хьадена, хьайн чохь хӀун дитий ахьа?» «Хьайн чохь хӀун дитий ахьа?» аьлча, Ӏумара, радияллаху Ӏанху: «Я Мухьаммад», шен даьхнех юккъехула декъа а декъна, шен зудчун лергара цхьа чӀагар а тӀеиллира цо, тӀаьхьара а цхьаъ дӀаяьлча, кхуьнан мах бац аьлла, иштта тӀеюьйжу. Нисса юккъехула даьхна, шен даьхни хьадеана-кх ша. Ша воккхавеш вара боху Ӏумара, цхьа Ӏоза мукъане а дахарехь, Абу Бакрал хьалха иккхинера ша, рицкъ дукха деана хӀинццехь. Хеттийра-кх цунна иштта. Юха, эццахь Абу Бакр Сиддикъехь кӀезиг гуш ма ду иза. Цигахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттира: «Я Абу Бакр, ахьа муха деана?» Абу Бакрас элира: «Я Мухьаммад, цкъа кхаллал чохь цхьа а хӀума ца дуьтуш, дерриг а хьаэца хьадеана ша. Ткъа хьайн доьзална хӀун дитина?» Ӏумарс ша ах дитина ма боху доьзална. «Я Аба Бакр, ахьа хьайн доьзална хӀун йитина?» Шайга хьаеъча. АллахӀ витина ша. АллахӀ витина ша, цуьнан элча витина ша. АллахӀ зе бойур бац шен доьзална. Элча, Ӏалайхиссалам, къежира Абу Бакр, яъни дин долчу хӀуманна. Ша дерриг хьадохьуш веана, важа ах бен ца деана масала. Цигахь кхийтира ша боху Ӏумара, зугӀу тӀехь ша ца. АллахӀ дукха яларца иштта хьожуш ма вац и. АллахӀ Дела хьожуш ву нийяташ чӀогӀа хилар. Ӏумар нийят мел чӀогӀа ду дуй, тахана мила хир ву вай? Шен ах даьхни декъа а декъна. Цхьанна дийна луш ма дац, дерриг дахар ма дара цара шайн дӀаделларг. Цкъа яхча хьайн цхьана меттахь делларг ду иза, ах даьхни. Цара-м шайн дерриг даьхнеш, доьзалш, синош, ша мел долу хӀума дӀа а делла, цу некъа тӀе дӀабахана бу уьш, радияллаху Ӏанхум. Делахь вай юьйцург цхьа мовкъе ю, церан къийсабалар дикачу хӀуманна тӀехь. Оцу меттехь Ӏумарна ша хьалхавелла моттара, субхьаналлахӀ, шайхо юха тӀаьхьавитира ша Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. Къийсавалар оцу хӀуманна тӀехь хила дезаш ду. Мегаш йолу хьагӀ, дуккха а Ӏибадат деш, Далла муьтӀахь волуш волу стаг, и санна со а велира-кх бохуш, оцу Ӏибадатехь, дикачу хӀуманна тӀехь, соввала гӀерташ, рицкъан тӀехь, Делан некъахь харжарехь, Делан некъа тӀехь сава гӀертар, иза мегаш ду, кхидолуш долуш долу хӀуманна тӀехь къийсавалар, иза дуьненан хьагӀ бода тӀейогӀуш ду, адамера ниӀмат дӀадала лаар, и ю хьасад.